স্বাদে ভরা, ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। কিন্তু সবাই বলবে তোমার থেকে কম রোজগার করে, তোমার খারাপ লাগবে না? মোটেই না। ছেলে হীরের টুকরো। ছেলে হিরে, তুমি হিরো, তাহলে আমি কে? তুমি তো আমার চমক। আমি তোমার চমক। কিসনা। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Khulumkha, ang Khumbar Debbarma. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Congress bai Tipra Motha thansa wngwi chongmari batai phano aboni tiyar tongo BJP hwnwi sakha BJP ni haste achukphang Rajib Bhattacharjee. Phiyaba single no choba khlainai hwnwi sakha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Koromsora Bidhan Sabhani 82 Mile amchaio Tipra Motha tei dalbidal bodol yakarwi 68 family ni 185 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Salka Tripurani MP Rebati Tripura tei MLA Bhagaban Das. Constitutional solution ni sanmungo phainai 28 February salmario hathai kotor amchaini Assam Agartala lahar kinaro thwiya sak jorani bagwi hunger strike khlainai Tipra Motha. Haino hai sakhamnokni saknainirokni saktharmung kwrwini bagwi Teliamura sakhamnogo chokha khoroksa borokni langma, bini mung Bimal Boisnob. Kokti salo Ramnagar constituency ni Joynagar amchaio Pradhan Mantri ni 110 Mann Ki Baat panda khwnalaikha amchaini lukurok. Manjakha haste BJP ni President Rajib Bhattacharjee no khobwi BJP ni kubun ojamarok. Haino hai chasal sarigo lahar patimungo kwlaiwi thwi mwrajak khoroksa borok, bini mung Ramu Sil. Patimungni yagulo Bishalgarh sakhamnogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Congress bai Tipra Motha thansa wngwi chongmari batai phano aboni tiyar tongo BJP hwnwi saka BJP ni haste achukphang Rajib Bhattacharjee. Phiyaba single no choba khlainai hwnwi saka Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Phainai Lok Sabha chongbarino twiwi thansa wnglainani bagwi Congress tei CPIM no kok sur hormani Tipra Motha. Aboni lai thangnai chasal sanja jorao no Bidhan Sabha ni opposition leader ni tangnogo luajijakmani kaisa kokchap panda. Phiyaba a kokchap pandao thangliya CPIM bodol. Aboni bagwi Congress bai simino phainai Lok Sabha chongbarino twiwi kokchap laikha Tipra Mothani kuchuk ojomarok. Aboni yagulo Congress bai Tipra Motha thansa wnglainani kokchap pandani koktwma aoimung wngmani yagulo haste gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Paithago o koktwmano twiwi koktisalo hasteni BJP achukphang Rajib Bhattacharjee no swngjak khe bo saka, Congress bai Tipra Motha thansa wngwi chongmari batai phano aboni tiyar tongo BJP hwnwi. না, দেখুন, এই ব্যাপারে আমার কাছে জানকারি নেই। আমার কাছে যেটা, আপনাদের মাধ্যমেই দেখেছি বা বিভিন্ন মাধ্যমে দেখেছি, এটা আমাদের কাছে বড় চ্যালেঞ্জ না, কারণ দল আমরা প্রস্তুত রয়েছি। আমরা আমাদের মোদিজি এই ত্রিপুরা রাজ্যের ডেভেলপমেন্টের জন্য যে কাজ করেছে, তার নিরিখে দাঁড়িয়ে এবং আমাদের ডাবল ইঞ্জিনের সরকার, রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর পৌরোহিত্যে যে সরকার, এই সরকার মানুষের জন্য যে কাজ করেছে, সদ্য আমরা দেখেছেন আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী হাত ধরে মুখ্যমন্ত্রী জন আরোগ্য যোজনা, 5 লক্ষ টাকা পর্যন্ত গরিবদের চিকিৎসা, এবং শুধু গরিব নয়, সমাজের প্রত্যেকটা অংশের মানুষকে এই সুযোগের আওতায় আনা হয়েছে। 5 লক্ষ টাকা পর্যন্ত তাদের চিকিৎসার দায়ভার রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী কাঁধে তুলে নিয়েছেন, যেটা আমাদের আয়ুষ্মান কার্ড, যেটা আমাদের ভারতবর্ষের প্রধানমন্ত্রী তার শুভ সূচনা করেছিলেন। তো কাজেই সমাজের প্রত্যেকটা অংশের মানুষের জন্য এবং সরকার ত্রিপুরা রাজ্যের যে উন্নয়ন চলছে, তার নিরিখে দাঁড়িয়ে আমরা সদা প্রস্তুত, ভারতীয় জনতা পার্টি সংগঠন সদা প্রস্তুত। এখান থেকে দুটো পদ্মফুল আমরা মোদিজিকে উপহার দেব। কোথাও কি কোনো মনে হচ্ছে যে বিজেপিকে চাপে ফেলার জন্যই এই ধরনের গ্রুপ মিটিং করছে? দেখুন, বিজেপি কেন চাপে ফেলবে? বিজেপি তো চাপাচাপির কোনো ব্যাপার নেই, কারণ বিজেপি 2023-এ আপনাদের সামনেই আছে রেজাল্ট, কত দিকে কত আতাত, কত জোট ভোট হয়েছে, কিন্তু মানুষ তার স্বতঃস্ফূর্ত রায় দিয়েছে। সদ্য আমাদের দুটি উপনির্বাচন হয়েছে, বক্সনগর এবং ধরপুরে। সেই সময় ভারতীয় জনতা পার্টি মানে একক আধিপত্য নিয়ে সেখানে জয়লাভ করেছে। তো কাজেই বিজেপির উপর চাপ সৃষ্টি করা বা বিজেপিকে চাপে ফেলানো, এটা কোনো ব্যাপারই না। মথার সাথে কি বিজেপির কোনো কথাবার্তা চলছে? এটা উপরে বলতে পারবে। Thank you. Okay. Phiyaba swkango bo Tipra Motha single no choba khlaiwi phaimani. Kok rwui kok narwkya hwnkhe BJP phainai salo bo single no choba khlainai hwnwi Delhi tongtwtwi voice message bai kok phirokmung rwkha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. देखिए, मैंने government of India को, मैं 10 दिन दिल्ली में बैठा रहा। मैंने पिछले एक साल से बहुत मीटिंग भी की है। उनके ए के मिश्रा जी अगरतला भी आए। हमने not only Tipra मोथा, समाजपति, एटीटीएफ के जो रिटर्नीज थे, क्या बोलते हैं, टीओआईपीसी का नाम है उनका, उसके बाद बीजेपी के लोग, आईपीएफटी के लोग, सब ने उनसे मुलाकात की। उन्होंने हम सब का व्यू लिया, एक बार नहीं, दो दो बार लिया। उसको छोड़ के भी मेरे संग बहुत बार मीट हुई। तो अब मैं वेट कर रहा हूँ और क्या हो रहा है, बोलते हैं हो जाएगा, हो जाएगा, हो जाएगा। तो कब तक हम अपने गरीब लोगों को बोले कि हो जाएगा? जब तक इसका कॉन्स्टिट्यूशनल सोल्यूशन नहीं होगा, तब तक आप देखेंगे कि हमें फोर्स किया जाएगा किसी और स्क्रिप्ट में लिखने के लिए, हमारा ऑप्शन नहीं दिया जाएगा। तब तक हम आज भी 95% त्रिपुरा के लोग तो त्रिपुरा के इंडिजिनस लोग तो त्रिपुरा के हैं, स्थानीय लोग हैं, आज भी उनके पास ज़मीन पट्टा नहीं है, सब फॉरेस्ट लैंड में रह रहे हैं, खास लैंड में रह रहे हैं। ये सब चीज़ को सोल्यूशन करना है कि नहीं? फंडिंग की बात है। एडीसी में 35% लोग रहते हैं आज के दिन टीटीएएडीसी में, हमें 2% बजट मिलता है। इसका प्रॉब्लम कौन सॉल्व करेगा? तो ये सब चीज़ के लिए हमने कहा था कि आप जल्द से जल्द एक कॉन्स्टिट्यूशनल सोल्यूशन लाइए। अगर नहीं ला रहे हैं तो मेरा कोई राय नहीं है, तब मैं निकल जाऊंगा हताई कोतौर में। मैं बीमार हूँ, ठीक है, लेकिन महल से भी कभी कभी राजा को निकलकर ज़मीन में आकर गरीब के जैसे भूख में जाना चाहिए। और I will fast unto death till I don't get something respectable, either from the Congress or from the BJP, because nobody has come and thought about the indigenous people. So whoever is willing to help us, we will talk to them. Yang tei khaksa phasing phainai 28 February salmarini simi hunger strike khlainani bagwi joto beremni luajimung naharjakha Tipra Motha. Abo hai tongkhoro paithago BJP eba Congress sabo bai thansa wngno Tipra Motha abo jorano kok sanai. Phiyaba BJP bai thansa wngya hwnkheno Tipra Motha party eba Tiprasarokni hamkrai wngnai hwnwi saklaikha hasteni kwbangkuk Tiprasarok. Bureau Report, Chini Khorang. Koromsora Bidhan Sabhani 82 Mile amchaio Tipra Motha tei dalbidal bodol yakarwi 68 family ni 185 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha salka Tripurani MP Reboti Tripura tei MLA Bhogoban Das. Lok Sabha নির্বাচনকে সামনে রেখে রাজ্যের সর্বত্র দিকে দিকে যোগদান সভা চলছে। Lok Sabha chongbarini swkang hasteo salbrumno dalbidal bodol yakarwi BJP bodolni bana romlaikha hasteni lukurok. Abo bai belaino khatunglaijak haste BJP ni ojamarok. Haino hai Koromsora Bidhan Sabhani 82 Mile amchaio Tipra Motha tei dalbidal bodol yakarwi 68 family ni 185 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha salka Tripurani MP Reboti Tripura tei MLA Bhogoban Das. Bodol swlaimani pandao salka Tripurani MP Reboti Tripura tei MLA Bhogoban Das no karwibo manjakha Koromsora constituency ni achukphang Brojalal Tripura no khobwi kubun ojamarok. A salni bodol swlailaimani pandao kok sanani thangwi Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma no hasteo hunger strike khaiphano mungsa samungo chuklak hwnwi sawi khwnarwkha MP Reboti Tripura. Koromsora mondolo tini haino hai jogdan sabha wngkha. O jogdan sabha o chini 68 poribarni 185 voter CPIM ebong Tipra Motha yakarwi oro BJP o borok samil wngkha. Ono chwng lamsokha tini rajyoni sadharon sompadok Bhogoban Das tongo, mondolni sobhapoti tongo, tei mondolni joto karjokorta. Omo belai kaham kok je protek din chini BJP o jogdan ri tongo. Karon CPM khai tai lab kwrwi, tai Motha khai lab kwrwi. To aboni bagwi daily chini party o phai tongo. Omo belai kaham, Pradhan Mantri kam khaima bagwino, samung khaima bagwino, kaham khaima bagwino omo jogdan. Oro tini boyosko rok, onek borok tongo, borok jara gorib, chanani 5 bosor haino hai mairung mangna ri tongo. Lama, kolma, twi, hor, chini chikitsani, Ayushman Bharat jemon Pradhan Mantri rio, Mukhyamantri rinai tabuk, Mukhyamantri Jana Arogya Yojana o 5 lokho rang rinai. To kendro bo rio, rajyo bo rio, double engine jeta hinmani jonogon. To abo man tongo, kajei shanti bo tongo, unnoyon bo tongo, public chwng bai. Birodhi rok asole prarthi ri de manno maya borok belai mane chinta o tongo. BJP ni birudde kuno dol ekok bhabe prarthi rinani kirijagwi tongo. Hai phano jonogon BJP bai tongma ba chwng sanai je borok dui tin group ADC bo milijak, Lok Sabha bo borok mili no samung tangnai chwng romwi no chwng samung tang tongo, jonogon chwng bai tongma bagwi borok je oto tongmani joto ek wng phano kuno wngya, karon unnoyon chwng khaio, shanti chwng ri tongo. Tiprasani jodi unnoyon khainani hinkhe abo BJP Narendra Modi sara sombhob ya. Jotoni unnoyon, Bharatborsoni unnoyon, Tripurani unnoyon, Narendra Modi tai BJP sara keboni pokkhe sombhob ya. Naidi, Pradyot ji onek bhul kam khaikha. Rajniti o puilano bhul hinkhe, लिखित में देना होगा और no compromise. Compromise khaiya, likhit rina hinwi bo rajniti o puilano fail wng thangkha. Bo tabo hunger strike khaiphano Bharatni Songbidan songsodhon khlaiwi ADC no power riya hinkhe abo kuno bhabe manya. Parliament o abono jodi rina thangkha khe 272 jon MP ni support dorkar. Karon two third majority dorkar. Hinkhe chini 272 jon minimum MP support khaina nango. A MP Motha ni bo kwrwi, CPM ni bo kwrwi, Congress ni bo kwrwi. A songkha jodi tongkha khe 203 ekmatro Narendra Modi. To chwng BJP rok chwng o je ADC no taibo empower khainani, financial support khaina bagwi Rajya Montri Sabha chini BJP sarkar, IPFT sarkar, chwng abono decision nawi, cabinet siddhanto nawi, kendro pathokjak, kendro abono twiwi chorcha khai tongo, expert team bai kok sai tongo. Je kono somoi chwng mane Tipra Territorial Council ni bagwi chwng asa khai tongo. Already 1300 koti taka Nirmala Sitharaman ADC no project, scheme, development ni bagwi release sajak, kintu ADC rok a rang naimaya, kuno project submit khe. Hunger bo bini gonotantrik odhikar tongo, hunger bo khainai, sorkar nainai abono, bo bini tabuk tai kuno lama kwrwi abo sara, bo hai rajniti yakana nango, haya khe thwina nango. To bo gonotontro odhikar tongo hunger strike, karon chwng Manipuro bo chwng nukha je kebo kebo waisa bono 1 bosor bo hunger strike khaina tongo. To bini gonotantrik odhikar, ang bo khai mano, bo bo khai mano, abo bini gonotantrik odhikar proyog khainai, aro bo sasito bo bahai khe khainai. A salni bodol swlaimani pandao lukurokni bangmari belai mokolo kwlaithotok. Dolaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Constitutional solution ni sanmungo phainai 28 February salmario hathai kotor amchaini Assam Agartala lahar kinaro thwiya sak jorani bagwi hunger strike khlainai Tipra Motha. Aboni bagwi kok tisalo Manikya N Club nogo kaisa nangkukmani koksa pandao achukha Tipra Mothani haste ojomarok. Lok Sabha chongbarini swkang haino hai Tiprasarokni manthai sokthaino twiwi tungphlajak Tripura haste. Tipra Mothani phirokmung hwnkhe Tiprasarokni sanmungno supungwi rwnani gosinai a bodol baino thansa wngnai Tipra Motha hwnwi. Phiyaba bo sanmungno twiwi BJP eba Congress bodol bai koksa pandao achukha Tipra Motha, abono twiwi swrai swraiya hasteni joto Tiprasarok. Tipraland, Greater Tipraland eba Constitutional Solution. Bo sanmung bai ha kotor haphang eba ha kotorni kebengnai bodol Congress bai kok salaiwi tong Tipra Motha. Abono twiwi bodolni bwkhaktwi kwrwi kaisa official statement. Aboni bagwi kaisa kainwi manthaino twiwi BJP bai understanding o thangwi borok bai thansa wngmani slai Tiprasarokni main demand Tipraland eba Greater Tipraland no twiwi kotor chobao ongkhormani hamkugo hwnwi muchungjakmani kok salaikha hasteni sinai nuknairok. Yang tei khaksa phaising hasteni kwbangkuk lukurok hamjakmani hai kheno Tiprasarokni main demand Greater Tipraland ni sanmungo kotor chobao ongkhornani bwkhakno dabokjak Tipra Mothani haste ojomarok. Aboni bagwi kok tisalo Rajakhor Agulini Manikya N Club nogo kaisa nangkukmani koksa pandao achukha Tipra Mothani haste ojamarok. Manjakha Tipra Mothani achukphang Bijoy Kumar Rangkhol, ex MLA Rajeshwar Debbarmano khobwi Tipra Mothani joto MLA, EM, MDC tei bodolni kuchuk ojamarok. আমাদের এখানে আজকার বৈঠক হইতেছে যে দীর্ঘ প্রায় 1 বছর ধরে ত্রিপুরা মথার সঙ্গে ভারত সরকারের, রাজ্য সরকারের একটা আলোচনার সুযোগ আছে। এই সুযোগটা আমরা ভাবছিলাম যে এটা ত্রিপুরা জনসাধারণের পক্ষেই যাবে, কিন্তু এখানে রাজনৈতিক টানাটানি করাতে আমাদের যে মহারাজ প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মা, ওনাকে আমরা সমস্ত আমাদের কনফিডেন্স আমরা দেই, উনি আলোচনা করুক। সেইভাবে উনি খুব ধৈর্য ধরিয়া আলোচনা করলেন, কিন্তু আজ অবধি ভারত সরকারের তরফ থেকে সেরকম কোনো পজিটিভ আমরা পাইনি, যার জন্য উনিও খুব দুঃখিত হয়েছেন, আমরাও খুব দুঃখিত। যার জন্য আর্জেন্টলি 12 ঘন্টার নোটিশে আমাদের সকল এই যে নেতৃত্বরা, যারা ডিস্ট্রিক্ট থেকে, ব্লক থেকে, সাব ডিভিশনাল থেকে, লোকাল থেকে, গ্রাসরুট লেভেল থেকে যারা আসছেন, আমাদের এমএলএ যারা আছেন, এমডিসি যারা আছেন এবং ভিলেজ কমিটির বিভিন্ন নেতৃত্বরা এখানে আছেন, তারা আসছেন। আমরা ওনাদের কাছে এটাই আশা রাখবো, আশা রাখি যে ওনাদের পরামর্শ কি হইতে পারে। আমরা একটা লাইন দিক নির্ণয় করছি যে আমরা হাথাই কতরে অনশন যাব শান্তিপূর্ণভাবে, যাতে কোনো বিশৃঙ্খলতা না হয়। যেহেতু আমরা বিশৃঙ্খলতা চাই না, মহারাজ উনিও চান না, আমরা সবাই কেউ চান না। শান্তি এবং শান্তভাবে আমরা আমাদের ডেমোক্রেটিক রাইট অনশন আমরা করব, মহারাজ করবেন। তারপরে আমরা দেখি কোনো রকম ভারত সরকার থেকে কোনো সাড়া আছে কি না। কবে নাগাদ? ওই তো 28 তারিখ না? 28 তারিখে আরম্ভ হবে। আজকে তো 25 না? 26 মঙ্গলবার, মঙ্গলবার তো বুধবার। এটা কি একদিনের না অনির্দিষ্টকালের জন্য? 28 বুধবার থেকে অনির্দিষ্টকালের জন্য। 3 days. এটা কি রাস্তা বন্ধ করে না রাস্তার পাশে বন্ধ? ওইটা আমরা আজকে আলোচনা করতেছি। যখন আমরা অনশন করি, তখন তো তার সঙ্গে কোনো কিছু তো আন্দোলন তো থাকবেই। এটা এখনো আমরা আওয়াই করি নাই, মানে ঘোষণা করি নাই, কিন্তু আমরা ঠিক সময় এটার সিদ্ধান্ত আমরা লাগু করব। অগ্রিমে আমরা কোনো কিছু বেশি বেশি বলবো না, ঠিক সময়ে এটা আমাদের লাগু করা হবে। দিল্লির সাথে কি আর কোনো কথাবার্তা হয়েছে? না, হইলেও আমরা জবাব দিতেছি না। তারা যদি মনে করে, তারা আসুক, হাথাই কোতর আসুক, এবং মহারাজা তো অ্যাভেলেবল হবেন। এখন যদি তারা এখানে আসে, এখানেও উনিও অ্যাভেলেবল হবেন। আমরা তো ডেমোক্রেটিকের লোক, যদি দিল্লি মনে করে আলোচনা করব, নিশ্চয়ই করতেই পারে। এর আগে যে প্রদ্যুৎ বাবুর সাথে দিল্লির কথা হয়েছে, কি বলেছে দিল্লির থেকে? এরকম কোনো পজিটিভ আমরা পাইনি। তারা তাদের উদ্দেশ্যটা পার্লামেন্ট ইলেকশন হইতে পারে, যেটা আমরা বুঝি, কিন্তু ওখানে তো আমরা নাই। কত লোক হতে পারে জমায়েতে 28 তারিখ? ওখানে তো এখন আমরা তো বলতে পারবো না, কিন্তু 3 তারিখে মার্চ, এখানে আমরা মিনিমাম 50,000 লোক খুমলুঙে আসতেছে। কি করবেন এখানে? এখানেও আমাদের কেন্দ্রীয় সমাবেশ। সেন্ট্রালের যে তাদের যে রোল, এই রোলের আলোচনা করা হবে। Phiya ba Tipra Mothani kisaswk ojomarokni muchungmani khe kaisa kainwi manthai manwi BJP bai thansa wngnani. BJP bo abonono naiwi tongo, kaisa kainwi manthai bai BJP bai khajagwi thangthu Tipra Motha hwnwi. Phiya ba phainai salo biyang phaising thangnai Tipra Motha abo jora se kok sasinai. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai sakhamnokni saknainairokni saktharmung kwrwini bagwi Teliamura sakhamnogo chokha khoroksa borokni langma, bini mung Bimol Boisnob, tongthai Silchar amchaio. Phiya ba bahai khe sago dukhu mankha o borok, abono twi mungsa siya police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, chasal horo Teliamura Gulabari rail gate bwskango thwimarajak khe Bimol Boisnobno kwlaijak manmani amchaini lukurok. Aboni yagulo fire service ni adongrokno koktwma rohor khe Teliamura bwkhakste sakhamnogo twlangwi thangmani fire service ni adongrok. Aboni yagulo puila treatment khlaimani yagulo Bimol Boisnobni nukhungni bororokno rohorjakha koktwma. Phiyaba nukhungni bororok phaiwi sokphailiya wngma bai sak naiya khlaiwi khiklai tonijakha Bimol Boisnob mungwi o borok. Aboni bagwi kaham treatment manliya wngma bai koktisal aichugo chonani nangkha Bimol Boisnobni langma. Phiyaba bahai khe sago dukhu mankha o borok, abono twiwi koktwma thumnairok bai swngjak khe mungsa sanani nailiya police rok. কি হয়েছে ঘটনা? ঘটনা কি হয়েছে, স্যার? কি হয়েছে ঘটনা? এই যে একটা যে ইয়ে হয়েছে, এই গতকালকে রাত্রে রেল রাস্তার ইয়েতে, কি হয়েছে ঘটনাটা? কন্ট্রোল রুম 112 থেকে একটা কল আইছে যে একটা লোক পড়ে রইছে এই গোলাবাড়ি checkpost rail gate, রেলগেটের সাথে। তারপরে আমরা সাথে সাথে গেলাম, গিয়ে সেটা লোকটা পাইলাম, নিয়ে হসপিটালে এখন হ্যান্ড ওভার করলাম। ওনার বাড়ি কোন জায়গায়, এরকম কিছু জানা গেছে? বাড়িটাই এমনি জানা গেছে না। কিভাবে হয়েছে ঘটনাটা একটু? ঘটনাটা এমনি কিছু কইতে পারি না। আমরা গিয়া রেল স্টেশনের পাশেই তাদের পাইছি, সাথে সাথে আমরা রেস্কিউ করে নিয়ে আইছি হসপিটালে। রাস্তার পাশে পড়ে আছে? হ্যাঁ, রেলগেটের সাথে। Postmortem paimani yagulo nukhungni bororokni yago yapharwi rijakha Bimol Boisnobni mangkwthwi. Teliamurani simi Hiranmoyni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo Ramnagar constituency ni Joynagar amchaio Pradhan Mantri ni 110 Mann Ki Baat panda khwnalaikha amchaini lukurok. Manjakha haste BJP ni President Rajiv Bhattacharjee no khobwi BJP ni kubun ojamarok. Bharat ha kotorni joto hasteni lukurokno, haphangni joto sep saprokno sogwi rinani naharmungo talo waisa Mann Ki Baat panda khlaio ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi. Koktisalo bo khlaijakha ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi ni Mann Ki Baat panda. Bharat ha kotorni dal bidal hasteo live khwnajakma haino koktisalo Rajakhor Agulini Ramnagar constituency ni Joynagar amchaini lukurokbo khwnalaikha Pradhan Mantri ni Mann Ki Baat panda. Manjakha haste BJP ni President Rajiv Bhattacharjee no khobwi BJP ni kubun ojamarok. Aboni yagulo koktwma thumnairokni swngmungo haste BJP President Rajiv Bhattacharjee sakha. দেখুন, আজকে আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি 110তম মন কি বাত অনুষ্ঠান অনুষ্ঠিত হয়েছে। আমার সৌভাগ্য হয়েছে যে আজকে 7 রামনগর বিধানসভা কেন্দ্রের 21 নম্বর বুথে আজকে এই 110তম মন কি বাত অনুষ্ঠান শোনার এবং বুথের যারা কার্যকর্তা, মণ্ডলের কার্যকর্তা, আমার সিনিয়র কার্যকর্তা সকলকে নিয়ে এখানে মন কি বাত অনুষ্ঠান অংশগ্রহণ করতে পেরে আমি নিজেকে ধন্য মনে করছি। এবং মাননীয় দেশের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি এই সমাজকে আরও জাগরণ করে, জাগ্রত করে, সমাজের প্রত্যেকটা অংশের মানুষের মধ্যে যে সরকারি সুযোগ সুবিধা এবং সমাজের জন্য কাজ করা, সেগুলি উনি তুলে ধরেছেন এবং আমাদেরকে অনুপ্রাণিত করেছেন এবং সারা দেশের সামনে সেটা উনি রেখেছেন যে সমাজের জন্য কাজ করা, সমাজের প্রত্যেকটা অংশের মানুষের জন্য, চাহে গরিব হোক, চাহে যারা সমাজের অন্তিম ব্যক্তি পর্যন্ত সমস্ত সুযোগ সুবিধা যাতে পৌঁছে যায়, তার জন্য প্রয়াস করা এবং বেশি করে সমাজের বিভিন্ন অংশের মানুষকে নিয়ে কাজ করা, যে বার্তা দিয়েছেন, সেটাই আমাদের কাছে বড় প্রাপ্তি হয়েছে। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Haino hai chasal sarigo lahar patimungo kwlaiwi thwi manajak khoroksa borok, bini mung Ramu Sil. Patimungni yagulo Bishalgarh sakhamnogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Patimung Bishalgarh Koroimurani Amtola amchaio. Koktwmani bisingtwi sawi mankha Ramu Silno Bishalgarh Koroimurani Amtola amchaio thwi manajak khe kwlaijak manmani amchaini lukurok. Aboni yagulo fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Phiyaba fire service ni adongrok phainani lerma bai auto malkhung bai khe Bishalgarh sakhamnogo twlangwi tongmani Ramu Silni nokni bororok. Phiyaba Bishalgarh sakhamnogo sogwiya swkangno lamao malaiwi auto malkhungni tikhlaiwi Bishalgarh sakhamnogo tubui phaikha hwnwi sawi khwnarwkha fire service ni adongrok. Aboni yagulo sak naimani yagulo Ramu Silni sak belai hamya wngmani bai bono refer khwlaiwi rohorjakha TMC hospital o hwnwi sawi khwnarwkha doctor. এখন fire service একটা RTA patient নিয়ে এসে, গলার মধ্যে আঘাত পেয়েছে, সিরিয়াস ইনজুরি। তো আমাদের এখানে প্রাথমিক ট্রিটমেন্ট করার পর আমরা পেশেন্টকে এখন টিএমসি রেফার করে হয়েছে। কি নাম? রামু শীল। বাড়ি কোন জায়গাতে? বাড়িটা বলা যাচ্ছে না, বয়সটা ঠিকভাবে বলা যাচ্ছে না। মানে ঘটনাটা কি হয়েছে? কি শুনতে পেরেছেন? ফায়ার সার্ভিসও ঠিকভাবে বলতে পারছে না কি হয়েছে, কিন্তু গলার মধ্যে সিরিয়াস ইনজুরি আছে, ডিপ। মানে আপনাদের দেখে প্রাথমিকভাবে কি মনে হয়েছে? মনে হচ্ছে কোনো মানে হেভি কোনো অবজেক্ট ইনসাইড। এখন কিরকম আছে পেশেন্ট? পেশেন্ট খুবই সিরিয়াস। হাঁপানিয়াতে রেফার হয়েছে না? বাড়ির লোক কি এসেছে? বাড়ির লোক, হ্যাঁ। খবর আছে যে একটা গনিয়ামারা কলাশবরীতে নাকি একটা শবরীতে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। তো আমরা খবর পেয়ে সঙ্গে সঙ্গে ছুটে যাই। যাওয়ার সময় ওদের রাস্তাতে গেছি পরেই অটো দিয়া জিপমার্শালে নিয়ে এসে। তো আমরা হিয়ার দিকে অটো দিকে তুললে আমরা এই জিপমার্শালে নিয়ে এসি। কতজন ইনজুরি হয়েছে? একজন, একজনই হয়েছে। কেমন ইনজুরি হয়েছে? Serious injury. কি এলাকা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, কি এলাকা? লোকাল পাবলিক বলেছে যে কোনো কি একটা অচেনা গাড়ি নাকি বাড়ি দিয়ে গেছে বাইকের। Phiyaba boroni malkhung bai thutaijagwi lahar patimungo kwlaikha mungsa siya nokni bororok. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। ধনতেরাসের আয়োজনে গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে ধনতেরাস ধন বৃদ্ধি। 3রা নভেম্বর থেকে 12ই নভেম্বর পর্যন্ত অফারে আছে প্রতি গ্রাম সোনার মজুরিতে 25%, হীরের গহনায় 15% ও গ্রহরত্নের মূল্যের ওপর 10% ছাড়। ডেইলি লাকি ড্রয়ে তিনটি স্বর্ণ মুদ্রা, মেগা ড্রয়ে দুটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। রয়েছে আপনার ঘরের পুরনো গয়নার পরিবর্তে নতুন গয়না এক্সচেঞ্জের সুযোগ। ধনতেরাসের অফারের দিনগুলোতে রবিবারেও আমরা খোলা আছি। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, পিএনবির বিপরীতে আগরতলা ও সেন্ট্রাল রোড, শিলচর, আসাম। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Congress bai Tipra Motha thansa wngwi chongmari batai phano aboni tiyar tongo BJP hwnwi saka BJP ni haste achukphang Rajib Bhattacharjee. Phiyaba single no choba khlainai hwnwi saka Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Karamsora Bidhan Sabhani 82 Mile amchaio Tipra Motha tei dal bidal bodol yakarwi 68 family ni 185 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Salka Tripura ni MP Rebati Tripura tei MLA Bhagaban Das. Constitutional solution ni sanmungo phainai 28 February salmario hathai kotor amchaini Assam Agartala lahar kinaro thwiya sak jorani bagwi hunger strike khlainai Tipra Motha. Haino hai sakhamnokni saknainirokni saktharmung kwrwini bagwi Teliamura sakhamnogo chokha khoroksa borokni langma, bini mung Bimol Boisnob. Kokti salo Ramnagar constituency ni Joynagar amchaio Pradhan Mantri ni 110 Mann Ki Baat panda khwnalaikha amchaini lukurok. Manjakha haste BJP ni President Rajib Bhattacharjee no khobwi BJP ni kubun ojomarok. Haino hai chasol sarigo lahar patimungo kwlaiwi thwimrajak khoroksa borok, bini mung Ramu Sil. Patimungni yagulo Bishalgarh sakhamnogo talangwi thangkha fire service ni adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Kokti salo Rajakhor Agulini Doleshwar Bolgan Club ni adongrokni saktharmung bai amchaio khlaijakha sak musungwi thwi rimani panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha AMC ni Mayor Deepak Majumdar no khobwi kubun ojomarok. Pandao AMC ni Mayor Deepak Majumdar no karwibo manjakha haste BJP President Rajib Bhattacharjee, Corporator Moni Mukta Bhattacharjee no khobwi kubun ojomarok. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi haste BJP President Rajib Bhattacharjee saka. খুব আনন্দিত এবং উৎফুল্ল এই কারণে, কারণ এই ক্লাবের উদ্যোগে একটা শুভ কাজের সূচনা হয়েছে। রক্তদান মহৎ দান, তার বিকল্প হতে পারে না, সেটা আমার পূর্ববর্তী দুজন বক্তা এখানে বক্তব্য রেখে গেছে। তো এই যে রক্তদানের মাধ্যমে সামাজিক কর্মসূচিতে এগিয়ে আসা, এটা একটা যেন ত্রিপুরা রাজ্যে একটা নূতন আঙ্গিনায় তা শুরু হয়েছে। আজকে যদি আমরা দেখি, 80-র দশকের আগেও, এখানে আমার অনেক গুরুজনেরা আছেন, আমার সঙ্গে একমত হবেন কিনা জানি না, যে আমরা একটা সময় দেখতাম ক্লাবে ক্লাবে কম্পিটিশন হতো, কার কত মাসুল পাওয়ার রয়েছে, কার কাছে কত সেই মাসুল ম্যানরা রয়েছেন, তা নিয়ে একটা কম্পিটিশন হতো। কিন্তু ধীরে ধীরে এখন এই সমাজ পরিবর্তন হওয়াতে আমরা একটা নতুন জিনিস দেখছি যে সামাজিক কাজে কে কত অগ্রসর হতে পারে, সেই দিকে নজর রাখা হয়েছে। আজকে বিভিন্ন ক্লাবগুলিতে রক্তদান থেকে শুরু করে বস্ত্রদান এবং এলাকার দুস্থ মানুষদেরকে সহযোগিতা করা, তার জন্য একটা কম্পিটিশন শুরু হয়েছে। আমরা যদি একটু পিছন দিকে তাকাই, যে করোনা কাল আমরা অতিবাহিত হয়েছে, 2 বছর আমাদের থেকে, আমাদের এই করোনার দাপটে আমরা মানে সশস্ত্র ছিলাম। আজকে এই করোনা কালের অবস্থা যদি একবার আপনারা চোখ বন্ধ করে চিন্তা করেন, যে একটা মিরাকেলের মতো অবস্থা এই ত্রিপুরা রাজ্যে, যে সমস্ত ক্লাব, এনজিও, বিভিন্ন সামাজিক সংগঠন, তারা এগিয়ে এসে, যারা ওই লকডাউন যখন চলছিল তখন দুস্থ পরিবারগুলির পাশে দাঁড়িয়ে তাদেরকে সহযোগিতা করা, তাদেরকে রক্ষা করা, যে প্রয়াস এই বিভিন্ন ক্লাব নিয়েছে, আর সেটা একটা মানে এই ত্রিপুরা রাজ্যে একটা বিশাল পরিবর্তনের, যে সমাজ পরিবর্তনের যে আওয়াজ, তা আমরা পরিলক্ষিত করেছি। Pandani paithak phaising blood donation camp berai naikha pandao manjaknai narwairok. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Chasalo Rajakhor Agulini Sri Aurobindo Songho Club ni saktharmung bai khlaijakha Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana. A salo amchaini lukurokno rijakha free o Ayushman swnam rwjaknani sepsap. A salo bebagwi 300 lukurokno rijaknai Ayushman swnamjaknani sepsap hwnwi sawi khna rwkha Aurobindo Songho Club ni adongrok. Gauranga Ghosh, 162। এটা আমাদের মুখ্যমন্ত্রী জন আরোগ্য যোজনার যেই পরিকল্পনাটা এসছে, ওটা মানুষের কাছে সহজলভ্যভাবে পৌঁছে দেওয়ার জন্য আমাদের এই ক্লাব শ্রী অরবিন্দ সংঘ থেকে উদ্যোগ নেওয়া হয়েছে। এখানে আমাদের টার্গেট আছে 300 থেকে 350 লোককে আমরা এই প্রকল্পে অন্তর্ভুক্ত করব। এখন পর্যন্ত 250 লোক অতিরিক্ত হয়েছে। যারা এসছে, ওদের যে আয়ুষ্মান কার্ড, এখানে রেজিস্ট্রেশন করিয়ে ওদেরকে আয়ুষ্মান কার্ড বিতরণ করা হবে। রকি ধর, হ্যাঁ, রকি ধর। আমাদের ক্লাবের নাম শ্রী অরবিন্দ সংঘ, আমি ক্লাব সম্পাদক। করা হইতেছে। হ্যাঁ, এটা আমাদের ক্লাবের উদ্যোগেই করা হচ্ছে। আজকের অনুষ্ঠানে আমাদের কাউন্সিলর নিমন্ত্রিত ছিলেন, আমাদের মাননীয় বিধায়ক শ্রী রতন চৌধুরী মহোদয় নিমন্ত্রিত ছিলেন। উনি বিভিন্ন কাজের উদ্দেশ্যে উনি বাইরে, বহিরাজ্যে আছেন, আসতে পারেন না, কিন্তু উনি যথেষ্ট সহযোগিতা করেছেন আমাদেরকে, আমাদেরকে সাহায্য দিয়েছেন। ওনার আমরা আজকে এই প্রোগ্রাম করতে সক্ষম হয়েছি। যে আমাদের মুখ্যমন্ত্রী এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা ডাক দিয়েছেন, তার উপলক্ষে কাশীপুর শ্রী অরবিন্দ সংঘ প্রতিটি সামাজিক কাজের সঙ্গে অঙ্গীভূত থাকে। তারই অঙ্গ হিসেবে যে আয়ুষ্মান কার্ড ভারতের যে ডাক দিয়েছে, আর প্রধানমন্ত্রীর আহ্বান এবং সিএম স্যারের আহ্বান এবং মাননীয় বিধায়কের আহ্বানে আজকে কাশীপুর শ্রী অরবিন্দ সংঘ এই সামাজিক কাজেও অঙ্গীভূত হয়েছে যে আয়ুষ্মান কার্ড করে দেওয়ার জন্য সবাই, প্রত্যেক স্তরের মানুষের কাছে। একটি কথা, প্রধানমন্ত্রী আমাদের একটা বার্তা দিয়েছে যে আমাদের জাত হলো চারটি জাত। প্রথমে তো প্রায়োরিটি দিয়েছে মহিলাদেরকে, তারপর পুরুষদেরকে দিয়েছে, তারপর কৃষক এবং যারা শ্রমদক্ষ রয়েছে তাদেরকে দায়িত্ব দিয়েছে। তো তারই অঙ্গ হিসাবে প্রত্যেক স্তরের মানুষদেরকে এই আয়ুষ্মান করে দেওয়ার জন্য, কার্ড করার জন্য আমরা কাশীপুর শ্রী অরবিন্দ সংঘ ক্লাবের পক্ষ থেকে এই উদ্যোগটা নেওয়া হয়েছে যে প্রত্যেক স্তরের মানুষের কাছে পৌঁছে দেওয়ার জন্য। আজকে প্রথমত আমরা যখন রেজিস্টার স্টার্ট করি, তখন আমরা 200 লোক দিয়ে আমরা স্টার্ট করেছিলাম। যে প্রথমত যতক্ষণ দিন বাড়ছে ততই আমাদের কাছে এরিয়ার যত মানুষ আছে সবাই আসছেন। যতটুকু পারি আজকে আমরা করবো। যদি আজকের মধ্যে যদি আমরা সক্ষম যদি না করতে পারি, আগামী দিনে করার চেষ্টা করবো, আমরা এটা করে যাওয়ার চেষ্টা করবো। আমি ক্লাবের সাধারণ একটি কর্মকর্তা, মেম্বারের কাজ করতে চাই। তাছাড়া আমি স্টেট যুব মোর্চার সোশ্যাল মিডিয়ার ইনচার্জ হিসেবে দায়িত্বে আছি। আর আজকে এই অনুষ্ঠানে প্রথমত উপস্থিত ছিলেন আমাদের কাউন্সিলর যিনি রয়েছেন উত্তম কুমার ঘোষ, এবং আমাদের স্টেট কমিটি থেকে যে social media convener যিনি রয়েছে অরিন্দম দেব, ইনিও এসেছেন। এবং আমাদের বিধায়কও আমাদেরকে আশ্বাস দিয়েছে, আসার জন্য, তিনি ভবিষ্যতে আসেনি, কিন্তু আমাদেরকে সবাইকে আশ্বাস দিয়েছেন যে পুনঃ আমরা কার্ড বিতরণ করব, তখন তিনি এই অনুষ্ঠানে থাকবেন। আমার নাম করণ বণিক। Rajakhor Aguli ni simi Pranab ni kokthum, Chini Khorang. Phainai 18 to 23rd February Nagaland hasteo wngnani thangwi tongo North East Olympic Game. A games o manjaknai hasteni volleyball team. Koktisalo Umakanto Volleyball Court bwskango o koktwma saklaikha North Volleyball Development Committee ni Joint Secretary Arup Goswami. Aboni bagwi koktisalo Umakanto Volleyball Court o khlai rijaknai hasteni volleyball thwngnairokno batailaimung. Aroni bisingo jotoni slai thwngnani kwrwngkuk, bonono twlangjaknai North East Olympic Game o hwnwi sawi khwna rwkha North Volleyball Development Committee ni Joint Secretary Arup Goswami. Games 2024 is going to be held in Nagaland from 18th to 23rd of March this year. So, Tripura Volleyball Association is sending volleyball men's team to participate in this tournament. So, the selection trial is going on today at Umakanta Academy playground. Total 28 players from different districts of Tripura are participating in this selection trial. Out of them, we shall select 12 players, and the team is likely to proceed towards Nagaland, most probably on 16th of March. কিরকম আশা করছেন আপনারা, মানে, সেখানে? অ্যাকচুয়ালি, এতদিন কি হতো, ত্রিপুরা স্টেটের নামে অন্যান্য স্টেটের প্লেয়ারদেরকে পার্টিসিপেট করানো হতো। বিভিন্ন জায়গায় বিভিন্ন ম্যালাফাইড ইন্টেনশন নিয়ে কাজ টাজ হয়েছে, তো এখন সেটা বন্ধ হয়ে যাবে। We are trying to send our own players, those who are born and brought up in Tripura, they should participate in behalf of our state. তো আশা করছি ত্রিপুরার প্লেয়াররা ভালো করবে, কারণ রিসেন্টলি আপনারা শুনেছেন আমাদের একজন player national volleyball একাডেমিতে চান্স পেয়েছে, বুধ দেববর্মা। তাছাড়া আরেকজন আছে বিক্রম দাস, সে all India inter ইউনিভার্সিটিতে পার্টিসিপেট করেছে। তো upcoming players are very good. আমরা খুব ভালো রেজাল্ট আমরা আশা করছি। স্যার, আপনার পরিচয়টা একটু। আমি north east volleyball development কমিটির জয়েন্ট সেক্রেটারি, আমার নাম অরূপ গোস্বামী। Rajakhor Aguli ni simi Pranab ni kokthum, Chini Khorang. Tini ni koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimanani bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। পুস্তক প্রেমীদের প্রতীক্ষার অবসান ঘটিয়ে 21শে ফেব্রুয়ারি থেকে হাপানিয়ার আন্তর্জাতিক মেলা প্রাঙ্গণে শুরু হচ্ছে 42তম আগরতলা বইমেলা। এই মেলা চলবে 5ই মার্চ পর্যন্ত। প্রতিবারের মতো এবারেও রাজ্যের ঐতিহ্যবাহী বইমেলায় দেশ বিদেশের প্রতিষ্ঠিত প্রকাশকরা তাদের বইয়ের ডালি নিয়ে সাজিয়ে তুলবেন মেলা প্রাঙ্গণ। রাজ্যবাসীর প্রত্যেককে এই মেলায় সাদর আমন্ত্রণ। তথ্য ও সংস্কৃতি দপ্তর কর্তৃক প্রচারিত। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 50% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 7% ছাড় গয়নায় হীরের মূল্যের ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি সোনা ও হীরের গয়না কেনাকাটায়। সাপ্তাহিক লাকি ড্র, হীরক খচিত স্বর্ণ মুদ্রা, mega lucky draw, হীরের নেকলেস। শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। কিন্তু সবাই বলবে তোমার থেকে কম রোজগার করে, তোমার খারাপ লাগবে না? মোটেই না। ছেলে হীরের টুকরো। ছেলে হিরে, তুমি হিরো, তাহলে আমি কে? তুমি তো আমার চমক। আমি তোমার চমক। কিসনা। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। যখন কিছুই ঠিক চলছে না, আর একটা ভুল সিদ্ধান্ত নেবেন না। শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। ধনতেরাসের আয়োজনে গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে ধনতেরাস ধন বৃদ্ধি। 3রা নভেম্বর থেকে 12ই নভেম্বর পর্যন্ত অফারে আছে প্রতি গ্রাম সোনার মজুরিতে 25%, হীরের গহনায় 15% ও গ্রহরত্নের মূল্যের ওপর 10% ছাড়। ডেইলি লাকি ড্রয়ে তিনটি স্বর্ণ মুদ্রা, মেগা ড্রয়ে দুটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। রয়েছে আপনার ঘরের পুরনো গয়নার পরিবর্তে নতুন গয়না এক্সচেঞ্জের সুযোগ। ধনতেরাসের অফারের দিনগুলোতে রবিবারেও আমরা খোলা আছি। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, পিএনবির বিপরীতে, আগরতলা ও সেন্ট্রাল রোড, শিলচর, আসাম।